Popitirira ndi chikhalidwe changa choyimirira komanso kulankhulira Amalawi mopanda mantha mu dziko la democracy, mundilolenso kuti ndikalankhule lero pa 24 February 2024 ine ngati presidenti wa anthu osauka woyamba muno Malawi, komanso presidenti wa gulu la Malawi First, the people first, gulu limene sila chipani, gulu limene sila mpingo, gulu limene sila chigawo, gulu limene eni yake ndi Amalawi, ndipo sitiyang'anira nkhope zawo kuti ndizotani, kuti kapenanso anasauka motani, chifukwa ife anthu kwenikweni ndiye osaukawo. Ine ndine born Kalindo, the most deadly and dangerous child from Njeza village, Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Central Africa. Munyengo ya kuswa, kugaza, kukhazula, mukandilole kuti ndikakulankhuleni inu Amalawi. Kunena kuti zimene zikuchitika muno Malawi mukhonza kumaona ngati boma la MCP likufunafuna ine. Koma mudziwe kunena kuti boma la MCP silikufunafuna ine, koma likufunafuna inu. They are not coming for me, they are coming for you. That is why they are trying hard to find ways and means of silencing your president. Kuti mukhale opanda munthu wokulankhulirani, the last man standing, ekhayo amene amangoyima pa chilungamo. Ndikunena izi chifukwa zimene zachitika mamawa uno ku Lilongwe pamene a DPP anali ndi blue parade, pamene atayamba programu yawo, anyamata kapena zifwamba zotumidwa ndi akuluakulu ophunzira, ooneka ngati olemera, ooneka ngati ozindikira, amene ali ndi ndalama zochuluka koma zokuba, ndikuwatuma anyamata kuti akakhape anthu a DPP, ndikukaswa magalimoto ochuluka. Ndi nkhani imene amene angakondwere nayo ndi chisiru chokha. Koma amene asali chisiru, amene amakonda mtendere mu dziko lake, ndi amene anganyasidwe ndi nkhani imeneyi, ndipo ndi amene angachite kondemu nkhani imeneyi in the strongest terms. Amanena kuti movie oyang'anira sumachedwa kulowa m'maso. Izi zimene mukupanga izi ndinakulankhulapo nisoni wiki yatha, pamene ino akuluakulu a MCP munatuma anyamata anu kuti akanamizire kusesa kumanda akamuzu. Chikhalire nicho ili filimu yokuti mukapute anzanu, mukakhapirepo anzanu. Ndidanenanso zimene zimochuluka kwambiri kuti mchitidwe umenewu pamawa uzabereka mwana, ndipo mwanayo wazakhala osaona. Patangopita masiku ochepa atatu ngati asali anayi, anthu enanso adaona zoopsa achipani cha MCP kuzomba. Ndipo ndidalankhula ndikukukumbusani kunena kuti zija zinachitika ku Lilongwe zija mwaziona. Ine ndinkaona ngati inu akuluakulu anzeru kuphatikiza president wanu munayenera kupita ku drawing board ndikukazuzula mchitidwe umeneyo. Leroli mukamapitiriza zimenezi ndikumakakhapaso anthu amene atenga chilolezo mu dziko la democracy, ndipo ayenera kupanga zimene angafune ndi ufulu wawo. Ino ndikutumiza zigawenga ndikukakhapa anthu. Tangoganiza ni nambala ya magalimoto imene yashoedwa kumene kuja. Kodi kumene muliko makamakaso inu amene munatumidwa mukuchimva bwanji mu mtima? Pamene mwaona anthu amene akhapidwa, amene apita ku chipatala, anthu onse mwakhapa aja, komanso magalimoto amene mwaononga aja, zida zoyimbira zimene mwaziwononga zija, inuyo amene munatumidwa ndikupasidwa ndalama ma 150,000. Kodi pamene mukudya zimenezo muli kunimu mukawale, mukamadya zimenezo kwanu kumene mmachokerako akutumaniko,
kaya mukuchokera kwa Nsundwe, mukuchimva bwanji, mukumva bwanji mumtima mwanu kuti mwamukhapa munthu amene sanakulakwireni, koma mukhapa munthu yo muzina la ndale, muzina lakuti mwatumidwa ndi akuluakulu anu achipani. Funso nkumafunsa nkumati, kodi inu a MCP pamene mukupanga zimene zizi, zigawo zina za ziko lino muzapita? Inuyo mupitanso kumwera, mupita ku Eastern Region, mupita kumpoto, ndi zimene mwayambazi. Chifukwa apatu mukuwauza amalawi onse komanso zipani zonse kunena kuti Lilongwe is a no-go zone area, ndipo Lilongwe yonse ndi a MCP. Palibe amene ali wa UDF mu Lilongwe, palibe amene ali wa Ford mu Lilongwe, palibe amene wali wa DPP mu Lilongwe, palibe amene wali wa lepu chipani cha Mbewe mu Lilongwe, palibe amene ali wa Mwene Fumbo Frank mu Lilongwe. Lilongwe yonse ngakhale olopemphera amene alimo ndi Assemblies of God. Ndi zimene mukufuna kuuza ziko. Ine ndikuona ngati usogoleri wanu wakulepherani, mukulephera, chifukwa inoyo si nthawi yokuti inu mungamapite ndikumakakhapa anthu. Si nthawi yokuti mungamapite kapena ndikuyipeza yokachita disturb peace kwa amene akufuna kuchita demonstrate muziko la democracy. Apa mukufuna mutiuze kuti aja ankanena kalero kuti osalola democracy ni nkhondo, ndiye kuti ankanena zoona. Ifetu tinkaona ngati amanena zimene zijazo ndicholinga kuti ateteze one party system. Komano apata khulupirira kunena kuti inuyo mukufuna kuti muitenge madipate ikhale ngati nkhondo kuti tibwerere ku one party system. Zimene sizingatheke, ndipo ndikusimikizireni, olo mutakhapa anthu 100, mutakhapa anthu 1000, olo mamiliyoni otani, palibe ziko lino silingabwerere into one party system. Izi mukungozionongera rekodi yanu inu a MCP, chifukwa ana amene abadwa ma 80, ma 90, 2000, ana amenewa tikamawauza kunena kuti chipani chanu ndi chankhanza, mumajesa anthu ng'ona, mumapha anthu, ndipo nthawi zina mmapita madera ena ndi ena ndikumakakwirira anthu malo osaziwika, anawo ankalesa. Koma zimene mukupangazi zikuchita vindicate zimene anthu ena akhala kuwauza anawo. Funso nkumanena kuti kodi mukupereka uthenga wanji kwa ana ang'ono amene angobadwa masiku omwewa, mukuwapasa uthenga wa mtundu wanji? Chipani cha mtundu wanji chosaphunzira afuta kukhala kunja kwa boma zaka 30 zopambana 30. Ife tinkaona kuti inuyo mukhala a very reformed party, koma taona kuti panopa ndiye mwaonjezereka nkhanza. Nthawi inanso tikupanga mademo mu Lilongwe kuzera kuma activist amene mwagula lero, munakaotchanso zida, munakamenya anthu. Ine ndikaona ngati kapena ndizokhazija, koma lero sipano zikupita kuzipani. Ndiye tuitiyeni munene muchite declare kuti this is a war. Kuti inu muzipanga kampeni yanu kucheni ku Lilongwe, musazabwere kumwera. Ndikufuna ndikupempheni inu Andirande konzekani, Mbayani konzekani, Lunzu pamene amafikira a MCP akamachoka ku Lilongwe konzekani, Matawale konzeka, Mangochi konzeka, chifukwa iyi sopano ndi toto wo, Balaka konzeka, chifukwa iyi ndi wo imene akufuna anthu agawane. Ndipo somwina ija timanena kuti kulamulira kuchokera muzigawo, ija timtekhati kumaifuna ijayo kunena kuti anthu azilamulira kuzera muzigawo. Tiyeni sopano kuti ndiye imene ibwere sopano. Ibwere sopano imene jai apapa zaoneka kunena kuti aliyense sopano akufuna sopano kuti ulamuliro wa ziko lino uziyendera muzigawo. Aliyonse akhale ndi chigawo chawo, aku Lilongwe akhale ndi chigawo chawo, kumeneko kukhale president, ma-governors, ma-ministers. Chimozimozinso akumwera kunena kuti nawonso kumeneko kukhale president wawo, kukhale ma-governors yawo, kukhale ma-ministers yawo. Eastern Region iso chimozimozi. Izi tumaziyamba ndi inuyo IMCP. Mwaoneseratu kunena kuti sopano ziko lino likubwera mu federal system of governance.
kunena kuti aliwonse tiyendere federal system kumpoto kumene chibadwireni cha ziko linonse kunachokapo president kumene kukukhale president sopano chifukwa anthuso akumpoto atoledwa kwa nthawi yayitali. Inuyo anthu aku Lilongwe akumwera mmazitenga ngati ndinu anzeru, mmazitenga ngati anthu akumpoto ndi agalu amene alibe nzeru sangalamulire ziko lino. Nthawi yakwana sopano anthu akumpoto nawonso akhale ndi ulamuliro wawo federal system. Iyi mukuputayi ndi nkhondo. Ndibwerezenso kunena kuti mukamamva kuti nkhondo imayamba chonchi zimene mukupanga zinawonso wa DPP atafuna kubweza musaone ngati pamene popo anthu akangoenda ayi zokuti anthu analibe zikwanji musaone ngati analibe zikwanji zokuti pamene popo panalitu anthu amene anali ndi mfuti zawo za registered analipo koma ankungopereka ulemu muziyo zimenezo koma siku lina uzasanduka nsinje wati nkanena unathirira musizi. Inu IMCP akuluakulu IMCP tikukuziwani bwino tagwirananu ntchito nthawi imene timalanda boma kuchokera ku DPP kubwera mu Tonse Alliance timapita ngakhale pansi pa bridge ndikumakapereka ndalama kwa ana aja maskini. Tapanga nkhanza kwambiri, taswa magolosale, taswa masitolo, taba zinthu za anthu. Nthawi imene ijayo pita mutali kakuoneka kuti ndi opepera osakumangani osatimanga lero mukupitirizabe chitidwe umene ujawo. Ndafuna ndikuwuzeni kuti nthawi yokuti mupusise Amalawi inatha ndipo nthawi yoopsezana inatha. Ena ife ndiye tinapereka kale moyo wathu panjanji wina afune asafune sitimaopa. Mchitidwe umene ukapitirira tichita mobilize anthu tipange mademo mu Lilongwe kuti inu mukatuluse timu yanu ya Nsundwe, mutuluse timu yanu ya anyamata amene amazitenga ngati ndi omenya. Ife nda achinyamata auku ndi auku tikakumane tione amene ati yafe. Kama mukudalira apolisi ache opusa amene amaoneka ngati ndi apolisi koma mutatumiza antakataka barracks amene munakaphunzisa unamizira ngati ndi anthu apolisi koma ali Amalawi Young Pioneer amene ajatiza swana nawo. Ndipo ndikuwuzeni siku limene kudzatuluka mwazi izi ndiye kamufuna munene kuti I'm inciting violence. I am inciting violence now. I am even ready to go to jail. Koma Amalawi asazuzike muziko lawo chifukwa cha inu IMCP imene mukuputa indi toto wo. Amalawi samalirani muzaona ngati iwo aja akupanga izi chifukwa chokuti akundifuna ine kuti andichite silence. Akufuna achite silence ziko lonse. Ndiye ngati ife Amalawi sitima pa chilungamo ziko iliri completely go to the dogs as it has gone now, because ziko ili has gone to the dogs. Anthu awa akufuna ziko opchezani aziba ndalama, akufuna ziko opcheza anthu kuti asamala nkhule ancholinga kuti china chilichonse chimene achiwo aononga iwo anthu asamala nkhule. Ndi chifukwa chake asamusa malikulu ngakhale electoral commission imene aisamusa kuchokera ku Blantyre kubwera ku Lilongwe ndicho linga kuti azizabwera kumene kuchandizi kwanje kumaopcheza anthu. Ndikufuna ndikuwuzeni nthawi yokuti tichite report ku SADC, tichite report ku International Court of Law, tichite report ku mabungo osiyana nkhanza za MCP zimene zinapha gulu la Matenje, Agadama, Asangala ndi anzawo labwereranso. Akuyiwala kuti kukasungu uko kuli abale awo akuzunzika malama kuti azipita azikamenyana ndi njovu zimene zikupha anthu akukasungu zimene zikuononga mbewu za anthu akukasungu kugumula nyumba akufuna azili mbana ndi anthu. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni Amalawi kuna kuli konse kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa konzekani ndi zikwanje zanu, konzekani ndi maspada anu chifukwa iyi sopano ni nkhondo imene akufuna iyambise IMCP. Ndine ndikulankhula ine ndine born Kalindo ndipo sindikuopa china chilichonse, sindikuopa china chilichonse padakali pano. I am ready for you, I am ready for you, and Malawians are ready for you.